Bienveni dan topik konversasion. Parey mo ti dir pli boner, ozordi dan topik konversasion, nou koz avek enn zenn garson ki fek fer lansman enn nouvo album, son premie album. Anefe, malgre enpe letan li dan sa domenn lamizik, se Marcus Françoise ki zwenn mwa dan topik konversasion ozordi, ki servi son stage name kouma Mouga. Sesel, fer ou konfortab pou topik konversasion. Marcus Mouga Françoise, bonzour. Bonzour, bonzour, bonzour. Kouma sa va? Mo bien, mersi. Bien, bien, pa'nn fer ou lev gramatin, non? Sorry? Pa'nn fer ou lev gramatin? Korek, korek. Ok, ou kapav leve. Yeah. Ok. Marcus, ou la akoz enn nouvo album, Diversite Volim 1. Nou pou al lor sa album enn ti kou, me toudabor, dir nou lekel Marcus? Marcus, well, mo kapav dir, mo napa boukou dir lor mwa, selman bann dimoun ki enpe pre ek mwa, konn lekel Marcus, mo kapav dir. Mo pa pre ek ou. Mo, ok, mo kapav dir, mo enn zenn ki enpe ambitious, mo, sirtou dan sa domenn lamizik. Pa kote selman, mo ena bann louvraz ki mo fer, mo anplwaye. Mo travay kot DICT, kouma enn IT support officer. Apre studio, li parey enn kiksoz ki mo kontan fer. Koumsi, like, lamizik, li pa enn pastan, mo pa kapav dir enn pastan akoz mo ena ta lamour pou li. Koumsi, ni enn hobby, mo pa pou dekrir li kouma enn hobby, ni enn pastan. Li enn kiksoz ki mo kontan. E si mo ti kapav, koumsi, well, pa si mo ti kapav, ek letan mo krwar mo pou fer li vinn mo karyer, koumsi. Toulezour. Like, yeah, mo karyer toulezour, koumsi mo main kiksoz ki mo pou depann lor la. Me sa nom Mouga la, kote li sorti li? Well, sa nom Mouga, li enn long story, mo kapav dir ou. Koumsi ti koumans bann letan lekol, ler mo ti pe lekol dan segonder. Well, akoz mo background, koumsi, mo pa ne Sesel, mo. Ah bon? Mo ne Kenya, mo, prezan, koumsi, like, bann la ti donn mwa enn nom, koumsi, ki enpe dan sa bann... Me ki ve dir Mouga? Dan sa bann landrwa, koumsi, kot li sorti, Mouga, koumsi, like, bann la ti pe sey fer li enpe parey, sound enpe parey Mouga, Mugabe, dir kouma. Ah, ok. Prezan, zot inn kriy mwa Mouga, Mouga, zot. Prezan, mo vi, tou dimoun dernie ler inn konn mwa par sa nom. Prezan, mo vir li kouma, mo fer li vinn MUDDA, koumsi. Mo fer li mo stage name, vi ki tou dimoun i kriy mwa kouma. Ou satisfe avek, ou ok koumsi avek? Well, mo ok, mo. E aktielman, well, mo kapav dir, mo kontan sa nom enn sel kou. Mo grow pou mo kontan li, wa. E vi ki preski tou dimoun, sirtou dan lindistri lamizik, ki konn mwa koumsa. Konn ou Mouga. Yeah, mo ale avek, koumsi. Mo go ahead avek. Mouga, ou fer ou premie album. Selman avan sa album, ou'nn fer enn ta singles, ou'nn fer kolaborasion avek enn ta artis, bann artis ki'nn fini etabli. Tou sa letan ou pe anvoy single, ou enn producer, ou prodwir enn bonpe album lezot artis. Akoz prezan ki ou konn esper tou sa letan, akoz prezan ki ou anvi fer album, pou deside fer album? Well, enn bonpe dimoun ti tou lazourne ti deryer mwa. Koumsi pe met animozite, pe dir mwa koumsi, like, "Eh, akoz ou pa fer deal pou oumem, fer deal pou oumem," kone. Wi, mwa, mo ti toultan pe zis feature ek bann artis, espesyalman bann ki vinn rekord kot mwa, kot mo studio. Be apre, zis mo deside, mo ekout zot konsey, koumsi mo dir, be akoz, koumsi, like, mo pa fer album pou momem. Mo pran mo letan, koumsi mo pa'nn fer li la pou la sa. Depi, koumsi, depi 2018, ti la sa album. Koumsi, like, ti dan mo lespri. Lontan pe kwi li. Wi, lontan pe kwi li. Prezan, koumsi mo pran mo letan avek, koumsi, ler ou gete, apre tou sa letan, la 2020, 2020 lane pase, ki mo deside larg li. Mo dir, why not, koumsi, mo fer enn deal pou momem, vi depi tou sa letan mo dan lamizik, mo dan studio. Enn producer. Wi, producer. Koumsi letan ou pe prodwir tou sa bann album lezot artis, koumsi ou lespri pa'nn text ou pou dir, "E nou, ki ou pe fer, ou zis ou pou prodwir, ou pa pou fer pou ou?" Ya, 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 mo mazinn lor la, sirtou parey mo pe dir ou, apre tou sa bann dimoun, mem bann artis ki vinn kot mwa, ki mo frekante, bann artis pe dir mwa, be, inn ler pou ou larg enn kiksoz pou oumem, koumsi. Fer sa, prezan, fasilite dan ou lame, koumsi, like, ou pa ni bizin pey producer, ou pa ni bizin fer nanye, ou kone. Ou kapav fer tou kiksoz oumem, ou zwe ou keyboard, ou fer ou beat oumem, orizinal, ou kapav fer tou kiksoz oumem. Prezan mo dir, be ok, mo ava give it a try koumsi. Prezan lamem la, mo'nn deside pou mo larg diversite. Ler ou dir give it a try, rezilta ozordi, mem si ou pa'nn prese, Diversite Volim 1, ki ou fek lanse lane pase, 20 morso lor la. Legre ti pe kwi, ou'nn arive gagn 20 morso lor la, ki feature bonpe artis, parey mo'nn dir, bonpe artis ki'nn etabli. Diversite Volim 1, savedir, ena Volim 2 la? Wi, mo pe travay lor Volume 2 an se moman. Mo pe imazinn larg li dan bann letan, around Novanm, Septanm lane prosenn. Selman si koumsi mo pa gagn ase letan, mo krwar mo pou avoy li pou kanmem 2023 koumsa, apepre. Bondie pitie. Bondie pou pitie li. Savedir la, war, letan ki arive, letan ou fer enn premie, ou gagn gou, deziem, deswit, ou pe al gagn fer la. Eh wi. Mo'nn gagn boukou linspirasion osi, mo kapav dir. Koumsi, like, mo'nn gagn sa laganm, sa motivasion. La, li antre la. Avoy lot. Eh wi. E lor la osi, parey mo'nn dir, li ena boukou artis ki ou'nn feature avek, tel ki Jakim, Corky, Ras Ricky, Auspicious, li ena osi Cussman, e osi Iron Kid. Rakont enpe sa kalite kolaborasion ki ou gagne avek bann artis, eski ou kolabor avek zot, ler zot vinn dan ou studio pou kapav reysi gagn zot pou met lor album? Well, laplipar artis ki lor la, mo kapav dir ou koumsi mo ti deza koumsi koz ek zot. Apre, enn de, de trwa zot koumsi nou ti ena sa lamitie koumsi nou ti deza, oparavan, ti deza travay kot mwa osi. Petet mo demann zot, like, be, mo call zot, mo dir, "Hey, mo pe fer album, ki deal ou pou met featuring lor la ek mwa?" Zot dir mwa, "Be ok, napa problem." Parski zot inn fer sa ek leker pou mwa, zot pa'nn demann mwa pou pey zot or whatsoever. Savedir enn bon antant ant zot. Wi, wi, mo kapav dir koumsi nou kominik ase bien, nou ase bien koumsi bann artis, nou siport kamarad dan ninport ki fason ki nou kapav. Fodre, fodre. Be wi. Savedir, vi ki ou enn producer oumem, ou ena ou prop studio, eski vedir pou dir sa album inn prodwi dan ou studio? Wi, mo'nn prodwi mo album dan mo studio. Kote ou studio ete? Eksepte sa track One Touch. Enn bann fraka sa. Yeah, mo ti fer li anba kot One Stop Studio, kot Iron Kid, kot Michael Savy. Akoz ou feature avek li? Yeah, mo ti al kot li, nou ti fer kot li, yeah. Savedir la, tou sa letan ou'nn pran, pa'nn prese, zordi rezilta li koumsa, eski ou satisfe ek sa album? Well, mo kapav dir, mo satisfe enn bonpe, enn kantite, akoz mo pa ti expecte ti pou koumsi fer bien koumsa. Konpran? Selman avan bann dimoun ki ti close ek mwa mem, avan mo ti larg album koumsi pou met li lor market, pou met deor pou piblik tande. Bann dimoun close ek mwa, mo ti fer ekoute, parey mo fami, mo bann dalon pros. Zot ti dir mwa kouma, "Eh, be ou album li bon mem, mo gar. Kone kalite de." Mo dir, "Be ale, ler mo met deor, mo ava war rezilta." Be ler mo met deor, mo pa'nn dezapwinte ditou. Dimoun osi pa'nn dezapwinte. Mo war koumsi, like, expecte, koumsi sorti koumsa for, koumsi sirtou One Touch avek Touzour Sinser, ou'nn expecte li fer bann fraka kouma? One Touch, well, sa sanson ek Cussman la, Touzour Sinser, apre sa One Touch ek Iron Kid, mo ti expecte dimoun pou kontan sa. Apre, ena ankor, well, laplipar sanson lalbum, dimoun i kontan. Selman sa de ki la, ou krwar sa de prinsipal koumsi ki dimoun i pli apresie. E si mo pou retourn enpe letan avan sa, ou pa ti ankor release sa album, ou ti ankor, mo mazine, ou ti enn producer, ena sa sanson ki ou'nn fer avek Gato, Prefere. Enpe letan sa, koz enn kou lor la? Non, sa sanson. Ou ti apel Mouga mem la? Non, mo pa ti pe servi sa nom Mouga. Mo pa ti ankor koumsi pran sa nom pou mo servi li kouma stage name. Selman bann la ti koumans, well, depi, parey mo dir, depi lekol, bann la ti pe kriy mwa Mouga. Mo pa ti ankor embrace sa nom, mo pa ti le servi li, mo. Servi Marcus mem? Mo ti servi non Young Cuss. Oh, Cuss mem, hein? Bann Young Cuss, savedir sa. Yeah. Prezan, ti ena de trwa dimoun koumsi, like, tanzantan zot ti konfiz mwa avek Marcus Cussman. Wi, li osi apel Marcus. Wi, akoz li osi apel Marcus. Apre, pou de mem lani mem, ou dir Cusman, apre Young Cus. Me prezan, nou, sa sanson nou ti fer mo gato, apre enn mo zanmi pros, se mo big star FAB. Nou ti zwenn ansam dan studio, koumsi, a bann letan, mo ti pe travay lor enn album pou gato, gato mem, mo. Me prezan, Fabien, li apel Fabien, li FAB, ti pas kot mwa. Nou ti koumsi nou met lespri, mo'nn fer sa beat, apre nou met lespri ansam. Prezan, mo ti sot, zot ti dir mwa, sot sa chorus la, donk mo ti sot sa chorus, apre, gato ek FAB ti sot verse. Savedir, sa bann album gato la, ou ki'nn prodwi, sa enn dernie antretan? Well, li ena sa premie, well, li pa premie, mo pa pou kone. Li kapav ena, gato ena album oparavan. Me selman premie album mo ti fer pou gato. Bon, pa tro mazinn sorti. Pe letan koumsi, en? Ya, pa tro mazinn. Selman mo'nn fer de album mo ti fer pou gato. Son deziem, mo mazinn, li apel, oh, ya, son premie, li apel Gato So. Apre, son deziem, li apel Kiksoz Drol. Gato So, Kiksoz Drol. Wi, apre, ena sa EP ki'nn sorti la, sa lane. Antretan. Antretan, nou'nn travay lor la, mwa avek enn lot producer ki apel D Plus. E wi, nou'nn travay lor la ansam. Selman laplipar kiksoz ti fer kot mwa, apre selman nou'nn kolabore nou de D Plus. Nou'nn zwenn mizisien osi. Plus, plus, plus. Sesel, nou pe koz avek Marcus Françoise, bien koni kouma Mouga. Nou pou fer ou vwar enn videoklip sa letan avek gato, li ti apel Young Cus sa letan. Prefere. Prefere featuring Gato avek FAB, Mougay Dimans Sa Letan, ti ver 2013, 2014, sa enn videoklip. E la prezan, nou rewar Mougay la, nou war ena enn evolision ant 2013, 2014 avek la? Enn bon pe kantite. Enn bon pe? Me wi. Kouma sa avek oumem koumsi? Well, dan lamizik, an zeneral, dan tou kiksoz, mwa, koumsi enn zoli mouvman, koumsi inn evolie enn ta. Koumsi enn zoli mouvman. Elabor enn tigit? Koumsi, ler mo pe get bann kalite genre, bann style lamizik. Bann kalite kwa? Genre? Genre, bann genre, ki sa, sa? Bann style lamizik, koumsi, like, ena bann diferan, like, ena hip hop, sega, R&B. Ah, bann genre lamizik, hein? Bann genre, wi. Mo dir li genre, mo, yeah. Ok, wi, mo ti non. Wi, me bon, koumsi tou kiksoz inn bouze. E lo quality son osi, dan bann studio, tou kiksoz, artis mem inn evolie. Kote lavwa osi, hein? Lavwa, be wi. Lavwa, lafason koumsi bann producer i record, tou kiksoz inn bouze, koumsi, like, mo kapav dir koumsi nou son inn devlope konpare avek sa letan avan. Taler ou nonm enn kou keyboard, ou nonm enn de zafer, linstriman lamizik. Ou tous inpe? Wi, wi, wi. Mo zwe, aktielman, mo zwe keyboard. Mo konpran keyboard, be normal. Apre, mo kapav tous inpe tanbour, selman mo, mo ti pe demande tanbour bout sa la. Mo pa'nn perfeksionn li, koumsi mo kapav dir, selman mo kapav tous inpe. Selman keyboard, mo kapav fer li. Savedir ou spesialize lor keyboard? Wi, wi. Enn gitar, si mo pou donn ou enn gitar akoustik, non? Pa pou kapav, selman mo ti pe, parey la, mo gitaris ki travay avek mwa, mo ti pe demann li, Jean-Yves Accouche, mo ti pe demann li si li kapav koumsi ed mwa koumsi pou kapav koumans zwe gitar tou, koumsi ti pou vinn enn plis pou mwa, ou konpran? Akoz kouma enn producer, ou bizin konn kapav linstriman. Ya, ou bizin kapav adapte tou linstriman. Konpran? Akoz mwa, de trwa producer, li kapav fer laplipar kiksoz, zis parey Ricky Excellent, li zwe keyboard, li bat tanbour, li zwe gitar, konpran? Extra osi, mo war li koumsi inpe versatile, koumsi mo, ya, mo war li inpe versatile, li konpran inpe laplipar linstriman. Be wi. Savedir, si mo pou konpran ou, enn producer, pou enn producer kapav konpran enn artis, kapav produce enn kiksoz, fode absoliman ena enn de linstriman ki zot kapav konn zwe? Well, pa neseserman, akoz sa tit producer, mo kapav dir ou koumsi, like, fode ou pe dirize enn artis sa. Pa neseserman koumsi ou bizin konn zwe linstriman. Ou konpran? Akoz ler ou pou zwe linstriman, ou pou vinn enn producer, anmemtan ou enn mizisien, koumsi, ou konpran? Well, sa dan mo panse pou mwa, mo ale koumsa, mwa. Be enn producer, li se dimoun koumsi la ki la, ki pou gid ou, li ki pou dir ou ki pou fer, manier pou fer, kot ou pou aranze, kot pou tire, kot pou mete. Koumsi mwa, mo ale koumsa, mwa. Konpran? Like, ou pou gid sa dimoun, sa artis, whatsoever, sa akter, e mem dan videoclip, si ou pe filme, ouswa fim, ou pe, like, ler ou pe filme enn fim, ena producer mem, tousala. Ou la pou gide. Ya, ou enn producer, ou enn director, koumsi ou pe direct ki pe arive, like, ou pe dir zot kot pou aranze, sa ou'nn fer mal, sa ou'nn fer bien, ou konpran mwa? Koumsi lor ki laliny mo pe sey dir inpe. Like, ou la pou gid sa dimoun, ou. Ou ni ide, prezan ou pe dir li manier pou act out, ouswa manier pou fer sa kiksoz. E letan ou pe fer tousala, sirtou letan ou prodwi album, ou fer bann kolaborasion dan studio, ou zwenn artis. E deza ena bann ti mirmirasion, bann ti dezakor, petet ki zot tom lor la, avan ler zot dakor pou fer kiksoz. Ki manier ete sa? Manier i pase pou ou? Well, nou pa tro tro gagn bann difikilte parey, nou tom dan dezagreman, nou. Aktielman, nou pran nou letan, nou pa sot lor kiksoz pou nou fer li, nou. Nou koumsi nou met lide ansam, nou met lespri ansam, koumsi pou nou kapav fer enn kiksoz vinn bien. Kone? Nou pa pou, ena pa, bien rar nou gagn sa bann kiksoz parey bann dezagreman, like, ah, mo fer mwa sa i bon. Li kikfwa parey, mo artis ouswa mo mizisien pe dir, be sa pa bon, fer li kouma. Bien rar, konpran? Laplipar ditan koumsi, nou asize nou rod sa enn ki pli bon. Parey si nou pe pas, parey ler mo pe travay ek mo gitaris la, ler nou pe pas enn gitar, nou pe pas enn pattern gitar, whatsoever. Koumsi, Mo les li zwe premie, deziem, trwaziem, li kapav dir mwa, "Eh, be sa pa seki la, li bon." Mo dir, "Be non, me nou kapav fer pli bien ki sa." E sa la ki pou dir mwa, "Be ale." Selman pa bizin tir sa, hein, nou ramas li ou. Kit la mem. Kit la mem, pa delete koumsi. Pa delete. Apre, anou sey pas enn lot, nou a gete, si vinn pli bon, si pa bon, nou ava kit sa enn ki ti la ou pa, kouma nou travay, koumsi, mo kapav dir. Savedir, ena sa bon antant toultan. Wi. Wi. Koumsi, like, nou gete ki nou kapav fer pli bien, nou. Koumsi, like, kan enn bon, kan enn ki pa, mo dir la, li pas sa pase ki bon li. Me selman mo pou dir li, "Eh, be ma mute sa enn ki la, sey gete si ou kapav fer pli bien." Pli bien ankor ki sa enn. Be wi. Me sa si pa kapav, mo kapav donn li trwa, kat pase kouma, si pa vini, si pa vinn pli bon, la prezan nou a kit sa enn. Koumsi nou tonm dan lagreman, nou dir, "Be ok, nou a kit sa enn premie." Konpran? Tonm bien. Sesel, si ou fek zwenn nou, ou zwenn nou dan topik konversasion, nou pe koz avek Mouga, ki fek release enn nouvo album, Diversite, volim 1, ki biento nou atann volim 2. Alor, sa li enn album pou ou met dan ou koleksion, si ou pankor aste pou ou, zis pas dan bann landrwa labitid, ouswa call Mouga. Letan li sorti kot mwa la, ou ava gagn enn kopi pou met dan ou koleksion, e parey mo dir lor la, se One Touch, avek osi Lamour, Touzour Sinser plito, ki fer enn bonn fraka depi lor Paradise Chart Attack, e ou kapav met li dan ou koleksion, e lor la ou a gagn 20 morso ladan, parmi li feature avek bann artis ki bien, bien etabli dan lamizik, tel ki Ruben Auspicious, Iron Kid limem, e osi Cosman, Jakim, pou nom enn de, me 20 morso, ou a kapav gagn enn, zis aste enn pou met dan ou koleksion. Studio prezan, vinn enn kou dan kot ou studio pou ou. Kantite letan depi ler ou ena ou studio? Mama, studio, bonpe letan li ale. Ki manier apel ou studio? Sorry? Ki manier apel ou studio? Supreme Sound Records. Supreme, hein? Yeah. Kote li sitie? Mobik Store, kot mo reste mem. Mobik Store, kot ou reste. Savedir, enpe letan sa studio? Bonpe letan. Ki ti arive koumsi, like, ler mo ti koumans gagn, mo ti etabli, mo kapav dir, dan lamizik. Mo la, mo ti napa studio, mo ti pe record andan dan mo lasam kot mo prezan. Mo papa, enn zour, ti dir mwa kouma, be, li dir, "Marcus, be, toulazourne ou pe gagn nouvo dimoun pe vini, bann dimoun pe vinn rekorde kot ou. Enn ta dimoun pe ale vini andan." Sa pou ou. Li dir mwa, "Mo piti, ma va aranz landrwa la deor pou ou, ou ava fer ou bann zafer lamizik," kouma ti dir mwa. Vreman, papa ti fer, ti mont enn ti batiman, mo kapav dir. Papa inn apiy ou? Be wi, enn ta. E bon, bann premie lekipman studio osi, li ki ti aste pou mwa. Mo ti ankor pe lekol, mo ti napa sa fasilite gagn larzan pou mwa. Sou pa ti ankor antre. Wi, sou pa ti ankor antre, kapav dir. Me wi, prezan li ti apiy mwa, move kantite li, mo papa. Koumsi ti konstrir sa ti batiman pou mwa, kot mo studio ete. Ti met kouran, lot, lot, apre ti aste mwa bann premie lekipman pou mwa. Koumsi, like, li ti travel, li ti dir mwa swazi, ti montre mwa. Koumsi, lor enn site, lor enn site mem, online, li ti dir mwa, be, la, la, gete ki ou le, prezan. Mo ti swazi bann ki mo anvi, prezan li ti travel, li ti al Kenya. Laba kot mo ne mem, e ti zwenn mo mama laba li. Prezan inn, Ok, Mouga laba. Me wi, prezan, li ti travel, li ti aste mwa bann zafer, li ti desann avek. Li ti dir, be la la, ou kapav koumans fer ou bann zafer la. Me mo premie kou, mo ti koumans studio akoz mo ti, well, mo pa pou kapav dir mo ti ena, mo aktielman ena lamour pou lamizik. Napa kiksoz ki pou anpes mwa. Non, ena dimoun ki pa kontan lamizik, mo krwar pa. Mo krwar pa, wi. Mo krwar pa, wi. Lamizik enn terapi. Be wi. Lor limem. E be, mo toultan ena lamour pou lamizik, enn kantite, mo prezan. Mo koumans li koumsa, mo. Mo ti pe fer mo bann deal personel, apre de trwa mo bann zwer ti vini. Apre ki, ler mo ti devlop mo skill, mo talan ladan, ki mo ti war koumsi li kapav vinn enn biznes koumsi, enn hustle par kote, koumsi bann la. Hustle par kote. Ya, koumsi enn larzan par kote, la ki mo devlop li, mo fer li vinn enn biznes koumsi. Mo pran li serye. Ena dipin ladan, gagn lavi. E wi, ena lavi ladan. Bon, mo aktielman, war li, li enn bon pe li. Espesialman parey, letan parey, si ou bann sanson, ouswa ou album inn bien fer la, lor kote show, plis ki ou pou gagn larzan. Konpran? Kote show. Me selman parey si ou konsistan kouma enn producer, preski toulezour ou pe gagn klian, ou kapav viv lor la. Ou kapav viv, en? Be wi. Me selman la, ek pandemi COVID-19, Mouga, ki manier kiksoz inn ete pou ou? Non, me la, inn redwir enpe, ena difikilte akoz pa tou dimoun koumsi ki pou, parey avan. Bann ti vinn studio pli souvan, be parey la, tou dimoun pe pas dan difikilte, ou konpran, like, financially, whatsoever, apre letan, ena curfew, marse, bann zafer koumsa. Be ou pa gagn sa kantite klian parey ou ti gagne oparavan. Konpran? Retourn lor album, prezan, 20 morso, apar donn feature avek boukou artis, eski ve dir ki sa bann artis zot bout ki zot feature, zot ekri zot mem, ouswa pa neseserman se ou prop mo selman zot ki'nn sante? Ki manier i vini la? Ah, mwa, mo vinn avek topik premie, koumsi, mwa toultan koumsi, mwa, well, mo album, toultan mwa ki'nn vinn avek sa lide. Apre bann la, zot ekri zot, dir zot mem, mwa pa'nn donn zot parol ki pou dir, mwa. Zot inn fer zot dir zot mem, mo kapav dir. Bon, sa, ou met bout pou ou la, ou bout ki ou sante pou ou osi, ou prop parol. Be wi, be wi. Se mwa parey mo'nn dir ou, nou fer lesanz lespri koumsi nou kominike, like, enn artis kapav dir, be akoz ou pa dir sa bout ki la? Dan plas dir sa, dir sa mo ki la, ou konpran? Koumsi, like, ou fer son vers kole avek son refren, koumsi. Wi, koumsi fode nou pe swiv lor mem laliny, nou pa pou kapav sant lor enn sanson, selman nou pa lor mem topik, ouswa nou pa pe al dan mem direksion, mo kapav dir ou. Li pa pou vinn bien. Ya, li pa pou sorti bien. Nou bizin koumsi kapav aziste kamarad. Ou fer li sa sanson koumsi fer sans, fer li mars ansam. Mo kapav dir ou. E enn ki'nn fer bien, de, anefe, ki'nn fer bien, se biensir Touzour Sinser avek One Touch, ki dimoun inn apresie boukou. Anou vinn lor Touzour Sinser, akoz li osi, li, mo krwar li ti fer son laparision dan chart FM avan One Touch, li. Li ti mont enn kou, li. Touzour Sinser, wi, sa track ki la, ki'nn arive, well, mo pa pou fer long story, selman li ti dernie sanson ki mo ti fer lor mo album sa. Akoz mo dernie featuring ti sipoze enn mo zwer, Dizla Marlon, me selman, sadly, inn pas away. Rest in peace. Ya, nou pe dir rest in peace, mo vwar ou'nn mete ladan dan ou CD. Ya, prezan mo, vi ki mo ti deza bien Kussman, koumsi mo ti bizin fer mo album 20 sanson ou koumsi. Ou ti'nn schedule pou 20 sanson? Wi, wi. Prezan mo ti dir avek, mo ti call Kussman, mo ti dir li kouma, be ki deal, nou pou fer enn kolaborasion nou de koumsi. Li ti dir mwa, ok, ler ou pare, bann deal. Prezan, mo ti dir li, selman si ou gagn enn lide, zis dir mwa, apre nou ava aziste. Apre, mete de semenn, trwa semenn apre, Kussman ti call mwa. Well, li pa ti call mwa, li ti gagn kontak ek mwa lor WhatsApp. Li ti'n fini ekri sa chorus, koumsi li. Ok. Prezan, li ti'n avoy enn voice message, koumsi li pe sant sa chorus. Li ti dir, be la, la sa chorus, koumsi ki mo anvi mete. Mo dir, be ok, be mo kapav gagn enn lide lor la. Prezan, ou travay lor vers, ou? Wi, mo travay lor vers. Koumsi, apre nou ti zwenn, Kussman ti vinn kot studio. Mo ti mont sa beat, mwa avek enn mo lot mizisien ti pe ed mwa. Nou ti mont sa beat, mo ti ekri de vers, Kussman ti met so chorus, apre ti met enn vers. Koumsa, be selman lespri ti Kussman, mwa, mo ti dir li, be ou vinn avek enn lide, ou. Ou konpran? Lespri ti lor limem, koumsi. Ya, koumsi li vinn ek chorus, prezan nou aziste, koumsi nou travay ek sa ki li, koumsi inn vinn avek. La, li sorti rezilta, li fer po, very loud, si mo kapav dir. Selman mo santi nou pe koz enn tipe, enn tipe douloure, akoz nou mazinn Dizla la. Selman anou al enn kou lor One Touch, prezan. Li ki'nn fer fraka kat fwa nimero 1, inn reste kat fwa konsekitivman nimero 1 lor Paradise Chart Attack. Letan sa album li sorti, li fer sa problem deor, ki ou tande dan ou zorey? Ki bann dimoun pe dir dan ou lantouraz, dan fami, ou bann fans? Bann la ti pe dir, well, bann la, pli gro parol, bann la ti dir mwa, Mouga limem li sa enn. Limem li sa enn, en? Me inn vinn limem sa enn. Ya. Li bon koumsi, bann la ti dir mwa, limem li attract, li bon koumsi. Ki manier zot kapav asize zot de, Iron Kid, pou met sa bann mo, pou fer li koumsi, on a dir sa rhyme bien koumsi, pou fer li tou bien koumsi, depi son melodi, son lamizik, son parol, ki manier zot kapav asize fer li koumsa? Bon, etan done ki zot de producer, zot toulede zot ena studio. Ah, man, ni de stil la mem, li prezan koumsi, like, mo ti koumans fer sa beat la kot mwa. Apre, mo pran sa proze, mo donn avek kot One Stop laba, kot Iron Kid. Zot enn live laba, nou koumsi nou azout de trwa kiksoz ankor avek nou. Prezan, Kid inn dir mwa kouma koumsi, like, mo gard sa, sa fode nou fer bien. Kouma dir mwa li. Prezan, mo ti deza ena enn chorus, mo koumsi sa chorus One Touch mem. Selman li pa ti al koumsa li. Prezan ler mo sant sa chorus, Kid inn dir mwa kouma, ebe nou kapav aranz sa, fer li vinn dir sa apre One Touch, koumsi fer li fini fall in love. Yeah. Koumsi pa ti koumsa li, ti pli, li pa ti koumsa, ti enn lot fason li. Koumsi ti ena plis, koumsi bann parol, prezan, inn fer mwa koup enpe parol, inn dir mwa kouma, ou kapav bizin met enn bonpe parol koumsi. Li ti pli zepise koumsi. Chorus sinp, sinp, selman fer li zoli. Li ti pli zepise koumsi. Wi. Apre, ou desann enpe sa tempo. Wi. Selman, aktielman, mwa, inn donn mwa sa lespri pou fer li, mwa, li pli bon, non? Be wi, prezan, apre li, inn asize, inn rode. Well, selman sa sanson enpe, well, pa pou dir difikilte. Nou pa'nn fer li dan enn zour, sa sanson. Parski mo kapav dir ou, mo ena kot One Stop, preske trwa, apepre trwa fwa. De trwa fwa, koumsi pou gagn li bien, ha? Ya, zis pou nou kapav perfeksionn li koumsa. Alafin di zour, nou tonm dakor. Ya, premie zour nou ale, nou pa'nn tro pran boukou letan, nou fer sa beat, nou gagn sa chorus, Kid osi inn ekri son vers. Apre ti pas enn lot zour, apre mo ti pas ankor enn trwaziem zour. Apre ki nou ti konplet sa deal. Fer fini ek sa deal. Be wi, prezan mo ti pe dir li kouma, be avoy mwa, apre mo ava mix, koumsi. Apre, ler mo kalkil mo letan, mo ti pe larg mo album, mo dir li koumsa, be fer sel mix, apre ou a donn mwa, mo met li lor album. Apre ler inn mix li, inn avoy mwa par email, mo ekoute, mo war koumsi rezilta li bon mem. Donk, mo dir, be ale, mo met li koumsa mem. Inn tro bon, mo gar, ou trouve ki fraka inn fer partou kot ou pase, ou tande, ou pas dan enn gym, ou tande, ou pas dan loto, ou tande, kot lakaz vwazin, ou pe tande. Koumsi, manier inn sorti, lekspektasion ti la, li, oubien inn desot ou lekspektasion? Non, ti kone pou fer bien, selman, like, li pa'nn desot mo lekspektasion, li, selman, inn fer pli bien ki mo ti krwar. Ki ti ekspekte. Ya, ki mo ti ekspekte. Mo kapav dir ou. Sesel, Diversite, volim 1, ki One Touch i feature lor la, e osi Touzour Sinser, tousala i feature lor la, enn album pou aste pou met dan ou koleksion. E mo gar, album ki manier pe fer an se moman, ki manier ete? Album la, li inn fer bien an se moman. Dimoun ankor pe ekout mo lamizik, bann la i apresie tou, me mo pa ti ekspekte sa kantite koumsi pou mo premie album kouma enn artis, mo toultan dan sa field, sa domenn pe produce, apre featuring. Oswa akoz dimoun kone ou ti deza enn producer, ou ti deza pe larg bann singles, eski sa ki'nn fer sa? Kapav ena, inn zwe enn ti linpak lor la, me se akoz dimoun ti deza konn mwa oparavan. Mwa, mo fek konn ou zordi, selman mo tann ou pe sante, nou'nn koz lor telefonn. Ler mo zwenn ou la bomatin, mo dir, ok, enn ti man, mo gar. Ya. Koumsa mo dir. Wi, akoz dimoun ti konn mwa for par atraver bann travay Gato mem, apre bann travay mo'nn fer pou Gans, Koki, lot, lot. Bann ta koumsa, dimoun inn konn mwa. Koumsi akoz sirtou parey bann Koki, bann Gans, ler zot ti fer zot track, zot ti toultan, mo kapav dir, zot ti toultan big mwa up ladan. Koumsi ena enn bout, zot ti nom mo non tanzantan, prezan koumsa, tou dimoun inn, koumsi mo kapav dir ou inn konn Mouga. Konpran? Prezan, apre, la mo'nn sey vinn kouma enn artis, mo ale, inn fer bien osi tou. Premie fwa dan Bonzour Sesel tou, en? Be wi, premie fwa. Avan nou termine, mo pou donn ou dernie laparol, Mouga, pou koz avek nou bann dimoun, kekfwa bann ki pe regard nou bomatin, ou bann zanmi artis, koleg artis, e bann zenn, kekfwa ki pe deside pou al sante oubien tous kek linstriman lamizik. Well, mwa, sel kiksoz mo kapav dir, sirtou pou mo bann fellow artis ek mizisien, producer, apre bann ki anvi, koumsi, like, pran sa semin pou koumans antre dan lindistri lamizik. Zis pa zame give up, kontign persevere. Selman parey la, an se moman la, la enn letan difisil la. Wi, pa isi dan Sesel, worldwide, li enpe difisil la pou kapav fer sa. Selman si ou ena lamour pou lamizik, ou pa pou zame give up, ou pou kontign persiste. Zis parey lasanson mo'nn dir, ek Jakim, ek Jedi. Ou persiste, ou ninport kwa, ou pa pou les nanye koumsi vinn bar ou sime. Sorry. Mouga inn koze, ou ki enn zenn la, persevere. E ou ava arive kot ou pou anvi arive. Mouga, mwa, mo pou dir ou osi persevere. Bonn sans dan sa ki ou pe fer. Mo pe ekspekte sa volim 2 ki pe kwi la. Pa kone si lane prosenn oubien lot lane ki swiv. Be wi. Nou a gete mannyer li vini. Mersi e pas enn bonn zourne ozordi. Mersi, mersi. Osi parey. Mersi, Mouga, ti enn plezir. E Sesel, poukwa pa nou fer ou vwar sa enn videoclip One Touch featuring Iron Kid. Premie dan Bonzour Sesel, Mouga featuring Iron Kid. One Touch. Ya pe obzerv tou mo mouvman, nek ya pe kriy mo baby, baby, baby. Mo ris so lekor lor mwa, mo kone mo pe fer li feel naughty, naughty, naughty. Mo kares so lekor lant, mo so lalev li tous pou mwa, ready, ready, ready. Mo pe zis gagn frison, li ya pe go crazy, crazy, crazy. Eh oh, so lamour inn tap mwa leker, oh. Napa okenn meli-melo. Santiman inn mont lor enn nivo tre o, tre o. Eh, eh, oh. So lamour inn tap mwa leker, oh. Napa okenn meli-melo. Santiman inn mont lor enn nivo tre o, tre o. Zis apre one touch, nou'nn fini fall in love. Baby, one touch, les mwa donn ou tou mo love. Il est sa good, good loving, good, good loving, good, good loving, my love. Il est sa good, good loving, good, good loving, good, good loving, my love. Parey enn stamp mo'nn make grave lor so leker. Li dir napa lot kapav fer sa ki mo fer. Mo donn li sa bon TLC, TLC. E li apresie lafason mo'nn tous li. Pa ni le kit mwa pou enn pa. Dan mo zorey li whisper, reste, reste la. Parey Bonnie e Clyde, nou'nn fini adapte. Enn soulie ek so lase, sere pa lage. So lamour inn tap mwa leker, oh. Napa okenn meli-melo. Santiman inn mont lor enn nivo tre o, tre o. Eh, eh, oh. So lamour inn tap mwa leker, oh. Napa okenn meli-melo. Santiman inn mont lor enn nivo tre o, tre o. Zis apre one touch, nou'nn fini fall in love. Baby, one touch, les mwa donn ou tou mo love. Il est sa good, good loving, good, good loving, good, good loving, my love. Il est sa good, good loving, good, good loving, good, good loving, my love. Ou mo zoli baba, ah, ek ou napa traka, ah, mo seri koste la, mo va alim ou fire. Ninport kwa ou